Tangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate roha nang pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Jalo hamu ma gogo dohot pandonganion ni Debata marhite hatana, asa didongani jala dipargogoi hamu mangula ulaonmuna siganup ari. Tarlehon tu hatonasan na pinangido ni rohamuna, molo di bagasan haporseaon hamu manghirim asi ni rohana. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Tabuka ma Bibelta. Hata ni Tuhan, surat sian Psalmen 86 ayat 1 sahat tu ayat 11. Di Padan na Robi di bukunami halaman 754. Terus marhata ma inang tajaha ma secara responsoria, manang secara bergantian. Au ma ayat 1, damang dainang ma ayat 2. Songon i ma seterusna sahat tu ayat 11. Psalmen 86 ayat 1 sahat tu 11. Marsingkat sori ma hita manjahana. Dalan ni Tuhan i ma mangkuinta, songon on ma hatana. Tangiang mangido panatapon di hagogotan. Tangiang sian si David. Sai paeleng ma pinggolmu ale Jahowa, alusi ahu. Ai na dang on jala na pogos do ahu. Sai ramoti ma rohangku, ai hasian do ahu. Sai urupi ma naposom, na marhaposan tu Ho, ale Debatangku. Asi ma roham di ahu ale Tuhan, ai sai tu Ho do ahu joujou manipa taring. Sai palas ma roha ni naposom on, ai Ho do ale Tuhan na manungkun rohangku. Ai anggo Ho ale Tuhan, pardenggan basa jala marpamuati roham, jala godang situtu do asi ni roham di sude angka na manjou Ho. Sai tangihon ma ale Jahowa tangiang on, jala parjatehon soara ni anggukon. Di ari hagotongki Ho do hujou, ai sai alusanmu do ahu. Ndang adong hudoshon Ho di tongatonga ni angka debata, ale Tuhan, jala ndang adong hudoshon angka pambahenanmi. Ro do sogot sude parbegu angka na tinongosmi marsomba tu jolom ale Tuhan, jala pasangaphon goarmu. Ai tibu do Ho jala mambahen angka halongangan, sai Ho do Debata. Tapi hita manjaha ayat 11. Sai jalo ma tu ahu ale Jahowa damemu, asa mangkatahon ahu di bagasan hasonanganmi. Sai pasada ma rohangku mangkabiari goarmu. Amen. Olat ni rohana. Shalom. Shalom. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Hata ni Tuhan, sian Psalmen 86 ayat 1 sahat 11. Jala tema ni minggunta sesuai almanak ni HKI, ditulis disi, beriman dan bertumbuh di dalam Tuhan. Molo bahasa Batakna, marhaporseaon jala magodang di bagasan Tuhan. Jala turpuk ni jamitanta on, amang inang, dipaingot Daud janji Allah, i ma janji perlindungan, penyertaan, berkat, keselamatan, dan kehidupan kekal. I ma padan ni Debata tu si Daud dohot tu angka keturunanna. Sai ulangi, amang inang. I do torus dipaingot, jala i do torus diingot si Daud. Janji Allah itu adalah janji perlindungan, janji penyertaan, janji berkat, keselamatan, dan kehidupan kekal. Jala i do tong janji manang padan ni Debata tu si Abraham, molo tabereng di Kejadian 12 ayat 1 sahat tu 3. 1 Musa 12, bereng hamu disi. Janji yang sama juga, molo taparlaho disi, ya, Allah berjanji kepada Abraham, yaitu untuk menjadi bangsa yang besar. Kemudian beranak cucu dan bertambah banyak seperti langit, apa, bintang di langit dan banyaknya seperti pasir. Coba tabereng di 1 Musa 12, sada, 12, satu ya. Coba terjemahkan. Ninna Jahowa ma mandok sian Abraham, Borhat ma ho sian tano ni hatubuanmu, dohot sian hatubuanmu, dohot sian bagas ni amam, tu tano sipatuduhonon tu ho. Ya, sampai dulu. Hubahen pe ho gabe bangso na bolon, jala pasu-pasuonku ma ho, jala pataluhonku goarmu, asa gabe pasu-pasu ho. Jala pasu-pasuonku angka na mamasu-masu ho, jala toguanku angka na mangurai ho, jala pompasu-pasu marhite-hite ho saluhut angka bangso di tano on. Coba, hamu, adong tolu janji manang padan ni Debata tu si Abraham. Pertama nangkin, yaitu tanah perjanjian. Kemudian yang kedua, menjadi bangsa yang besar. Coba iangkup hamu, amang inang. Bahkan na patoluhon, Debata gabe Debatana, jala si Abraham dohot angka keturunanna gabe bangsona. Sama juga, amang inang, janji Allah kepada Nuh. Molo parrohahon hamu annon di Kejadian 9 ayat 8 sahat tu 17. Jadi bege hamu bahwa Allah berjanji kepada Nuh, marpadan do Debata dohot si Noah. Nunga dibaen hata sumar, dung na so jadi be baenonku aek na sumar laho pamatehon pangisi ni tano on. Alai baenonna ma padan tu si Nuh, yaitu padan janji perlindungan, penyertaan, berkat keselamatan dan kehidupan kekal. Bahkan didok do, baenonku ma tanda. Aha ma tandana? Halibutongan. Bereng ma pelangi halibutongan i, i ma tanda asa huida i, huingot padanku tu ho ale Noah, dung na so jadi be aek na sumar ro laho pamatehon pangisi ni tano. Jala padanna i, amang inang, janji perlindungan, penyertaan, berkat keselamatan dan kehidupan. Parrohahon hamu muse molo di Keluaran 19 dohot 20, perjanjian Allah kepada Musa dan kepada bangsa Israel di Gunung Sinai, yaitu janji perlindungan, penyertaan, berkat keselamatan dan kehidupan kekal juga. Sampe dibaen ma di loh batu, dua loh batu hukum Taurat, asa gabe sada padan partinandaan tu bangso Israel dohot tu si Musa, asa parorotonna dilinggomi, diramoti marhite hukum Taurat dohot aturan patik ni Jahowa. Amang inang, saonnari didok si Daud tu hita muse. Ya. Diingot si Daud janji Allah kepada Daud dan keturunannya, yaitu janji perlindungan, janji penyertaan, berkat keselamatan dan kehidupan kekal. Dipaingot si Daud tu hita saonnari. Padan na sarupa, padan janji yang sama kepada orang percaya hari ini. Kepada siapa janji itu dialamatkan? Bereng hamu, amang inang, Abraham itu adalah orang percaya, bapak orang percaya. Nuh juga itu adalah orang yang saleh, orang yang hidup bergaul kepada Tuhan, akrab bergaul kepada Tuhan, hidup taat setia kepada Tuhan. Daud juga yang dipilih Tuhan Allah, ibana, aduh, bani, luar biasa di pemilihan ni si Daud. Hebat luar biasa, amang inang, dipatuduhon tu hita bahwa janji itu juga dialamatkan kepada orang yang percaya, yang hidup benar, bergaul kepada Tuhan, taat dan setia kepada Tuhan. Jadi tu sude jolma dilehon janji manang padan i. Hudok nangkaning, kepada orang yang percaya, yang hidup yang benar, bergaul akrab kepada Tuhan, dan hidup taat setia kepada Tuhan. Sarupa ma nuaeng, amang inang, padan na sarupa i dialamathon tu jolma na porsea, hidup benar, hidup bergaul kepada Tuhan, akrab kepada Tuhan, dan hidup taat setia kepada Tuhan. Tusi do dialamathon janji on. Asa sahat ma tu hita saonnari amang inang, yaitu janji padan perlindungan, penyertaan, berkat, dan keselamatan kehidupan kekal. Taulak jo amang inang. Janji Allah na sarupa yaitu janji perlindungan, satu dua ya. Janji Allah. Janji perlindungan, satu ya. Janji perlindungan. Janji penyertaan. Janji penyertaan. Berkat. Berkat. Keselamatan dan kehidupan kekal. Keselamatan dan kehidupan. Oke, adong lima. Satu, dua, tiga ya. Janji Allah adalah, satu ya. Janji Allah adalah. Janji perlindungan. Janji perlindungan. Penyertaan. Penyertaan. Berkat. Berkat. Keselamatan. Keselamatan. Dan kehidupan kekal. Dan kehidupan kekal. Janji na sarupa i do amang inang dialamathon tu hita saonnari. Pangurupion, pangaramotion ni Jahowa tu angka na porsea. Molo pogos pe ho, ndang holan ho na pogos. Molo holan ho na pogos, manggugat ho tu Tuhan, ahu dohot sada. Molo holan ho do na marsahit, manggugat ho tu Tuhan. Alai naeng dohononku amang inang, di hapogosanmon, di parsahitonmon, pasangap Tuhan Jesus. Di parungkilonmon, di sitaononmon, pasangap Tuhan Jesus. Patuduhon hita na sarupa padan janji Allah yang kita terima. Ala na sarupa nangkaning di pangurupion, di pangaramotion ni Jahowa tu nangkin na tagoari i, si Abraham, si Noah, si Daud, si Musa, dohot sahat tu hita saonnari. Padan na sarupa. Penyertaan perlindungan Tuhan sampai hari ini. I do na naeng dipaboa di turpuk ni jamita on amang inang. Ya. Asa sahat tu hita jamita on, sungkun-sungkunta saonnari amang inang. Apakah tu hita saonnari, angka ruas ni angka i hesa, bagaimana hidup pergaulan kita kepada Tuhan? On do naeng na porlu. Nangkaning kan didok, orang yang benar, hidup benar, orang yang bergaul, akrab kepada Tuhan, taat, setia kepada Tuhan. Sungkun-sungkunna saonnari, bagaimana hidup pergaulan kita kepada Tuhan? Bagaimana ketaatan, kesetiaan kita kepada Tuhan? Beranikah kita mengklaim bahwa umat yang sungguh-sungguh hidup bergaul, hidup benar, akrab kepada Tuhan, taat dan setia kepada Tuhan? Adong ukuranna, tolak ukurna tolu. Jadi hamu, dia ma i na parjolo, disiplin dalam berdoa. Husungkun tu hamu amang inang saonnari. Ya. Molo memang tadok do bahwa hidup bergaul akrab kepada Tuhan, yaitu disiplin dalam berdoa, coba ma jo tarenungkon saonnari amang inang. Piga menit ma hamu martangiang di bagasan sadari 24 jam? Sai boi mangalusi. Molo ina ma jo. Piga menit ma hamu martangiang dalam 24 jam sehari? Piga menit? Piga menit? 3 menit? 20 menit? Dikira inang 20 menit. Oh, 20 menit, nah, ini, piga menit inang? 5 menit. Adong mandok 5 menit, adong 3 menit, adong 20 menit. Nah, bagus ma 20 menit, bagus gitu. Coba, piga menit inang? Angka ama, piga menit? Eh? 3 menit. Akumulasi ma tong. 3 menit ma sude. Bah, saonnari piga menit? 3 menit. Piga? Ala inang piga menit? Piga menit? Piga menit? 20 menit. Adong 20 menit. Molo modom samenit. Laho mangan samenit. Piga hali hamu mangan? 20 hali mangan hamu? Laho mangan. Eh? Olo dua hali 2 menit do, samenit do samartangiang. Piga menit hamu ro martangiang laho mangan? Sampe 20 menit martangiang laho mangan. Ai nga jolo mangan iba muse martangiang hamu. Samenit. Samenit molo mangan tolu hali 3 menit do. Aha dope roha? Olo ma 3 menit, tabaen samenit, 3 menit. Laho marhua muse hamu mangan, laho martangiang. Laho modom piga menit? Olo piga menit? Olo do ra, ndang, coba jo tong. Berarti memang ndang disiplin kita dalam berdoa. Nangkin kan didokkon disiplin dalam berdoa. Ai molo bolong-bolong do, bah, kan ndang iboto hamu piga menit. Kan didok nangkaning disiplin dalam berdoa. I do tolak ukurna, amang inang. Hidup bergaul kita akrab kepada Tuhan diukur dengan disiplin dalam berdoa. Hudok ma tu hamu, amang inang, survei mengatakan molo di toru 10 menit do hamu bergaul, berkomunikasi kepada Tuhan, berdoa kepada Tuhan, yang kita klaim orang-orang percaya, orang benar, bergaul kepada Tuhan hanya di bawah 10 menit, maka kita tidak bertumbuh, tidak berbuah, stagnan. Survei mengatakan. Taruh hamu, amang inang. Yang kedua, disiplin dalam persekutuan. Taruh hamu, amang inang, bahwa sadar do hamu saonnari bahwa na partangiangan manang tu gareja itu adalah buah iman. Ndang holan halani dituntut seremonial saja, rutinitas saja. Ala ro ho tu jabungku, ro tu jabum. Ya, masih dapat hari itu. Tapi disiplin persekutuan ini adalah dia sudah sadar, ndang adong na mangambat imana marsaor tu Tuhan Jesus. Manang na udan ma i, manang na songon dia pe keadaanna, dalam situasi kondisi yang bagaimanapun, imannya dalam keadaan baik. Antong misalna ro annon udan, ndang ro partangiangan. Agak dao tu solu misalna, ala agak holang, ndang ro partangiangan. Anggo liat dia ison do, anggo au maklum do. Amerika dan muna. Ya. Coba hamu. Disiplin dalam persekutuan. Kemudian yang ketiga adalah disiplin dalam saat teduh. Piga halak ma hamu na saat teduh hamu adong setiap hari? Iboto hamu saat teduh, martangiang pribadi ma na saat teduh adong buku rohanina. Tunjuk tangan ma jo. Na adong saat teduhna. Eh? Boto hamu do saat teduhna dokkon i? Adong buku rohanina saat teduhna, adong sibacaonna, adong ayat Alkitabna, adong khusus saat teduhna pribadi. Jadi disiplin dalam saat teduh secara pribadi. Ise ma i? Adong? Ndang adong. Taruh hamu, amang inang. Ise ma na adong di keluarga dibaen adong ibadah keluarga? Adong? Misalna kan pagi-pagi atau malam songon laho modom, adong ibadah keluarga. Adong? Ndang adong. Coba taruh hamu, amang inang. Eh? Dalam 24 jam satu hari, molo 24 jam do sehari, amang inang, taruh hamu. Yang hidup bergaul kepada Tuhan, akrab kepada Tuhan, alai hanya 5 menit tahe tu Tuhan, bereng hamu. Kepada siapa dan kepada hal apa engkau menginvestasikan waktumu lebih banyak, itulah Tuhan. Saya ulangi lagi. Kepada siapa dan kepada hal apa engkau menginvestasikan waktumu lebih banyak, itulah Tuhan. Molo godang do ho mambaca Bibel, martangiang, i ma parbue ni haporseaon. Marparbue haporseaon. Molo godang do ho manjaha Bibel, mambege hata ni Tuhan, dohot godang ho martangiang, i ma parbue ni haporseaon. Alani saonnari di situasi jaman saonnari on, amang inang, molo dungo hita, tor handphone do itiop. Manang aha saonnari handphone do itiop i. Ya, tor saonnari bereng-bereng hamu handphone i. Annon satongkin nai ndang adong disi, nota adong pe hamu disi. Amang inang, on do na paling luar biasa. Adong skala prioritasta. Molo tadok do hita nangkaning orang yang bergaul akrab kepada Tuhan, yang taat setia kepada Tuhan, patuduhon ma parbue ni ngolum. Ya. Coba ro hamu, amang inang. Songon epistel nangkaning. Nang pe gelleng i batu ni siarum nangkin, nung tubu imana, luar biasa. Aha do goarna i? Tubu, marparbue, hebat luar biasa. Gabe i do na umbalga hita. Nang pe nangkin on met. Parbuena i do na porlu. Molo dung mian hata ni Tuhan di roha nang pingkiranmu, parbuena marlipat ganda, marlompit-lompit parbuena. Ringgas marminggu, ringgas partangiangan, ringgas laho manjaha Bibel, ringgas laho martangiang, ringgas laho mangula ulaon, lambok marroha, lambok mangkatai, sitiruon, contoh teladan di tonga-tonga ni keluarga, sipartangiang. Jadi hamu amang inang, krisis contoh do hita, krisis teladan di tonga-tonga ni keluarga. Ndang adong sitiruon ni dakdanak on. Wah, ibereng natuatuana malas marminggu. I do kan? Ibereng natuatuana malas martangiang. Ibereng natuatuana ndang manjaha Bibel. Holan handphone do sibuka-buka i. Ibereng natuatuana, i do kan? Ndang ro tu gereja. Coba ro hamu amang inang. Molo bereng on sude ruas ni angka haka on, esa on, hampir sude 30 halak on, ina do sude on. I do kan? Molo amana hubereng piga ma ama i songon. Sada, dua, tolu, tolu. Opat. Opat. Opat salah, lima. Tapi huboto na mabalu hamu sude. Na mabalu, na undang. Undang kan? Di angka martata. Di laut, to. Alai molo mulak na tu laut pas partangiangan suru hamu. Gitu kan? Patuduhon hamu, na i laut i pe diramoti Tuhan do nasida, dison pe diramoti, patuduhon ma kesadaran. Unang ro tuson antong tu laut, tu darat. Kan i diboto mandok mauliate. Tingki male morongorong. Tingki male morongorong, tingki male baru. Tingki male ma na morongorong. Alai dung butong do i diboto mandok mauliate. Kemudian na jolma songon i. Amang inang, ingkon sadar saonari. Au karas-karas do jamitangku. Tingki male lembek-lembek. Asa boha, asa tang haporseaonmu. Unang tingki male morongorong. Dung butong do i diboto mandok mauliate. Apalagi ruas ni angka i, unang mabiar martangiang. Hami na baru mambaen konvensi ni angka i na tolu ari di Siantar. Ya. Asa ringgas martangiang ruas ni angka i, ingkon diajarhon. Kan sering do didok tu hamu, adong piga-piga unsur na martangiang. Unang mabiar martangiang. Soal kebiasaan do i. Molo biasa hamu mangkatai tu natorasta, songon i do tong mangkatai tu Tuhan. Unang anggap do hian Tuhan i gabe ndang boi hita mangkatai tu Ibana. Jala molo jonok pe tadokkon, unang gabe ndang hormat. Au jonok do hubaen Tuhan i. Olo do songon on hudokkon, Tuhan, oto do au. Ajari ma. Apalagi marbahasa Inggris. Oto hian do. Ajari ma, asa malo. Kan jonok do i. Alai hormat. Unang antong tabaen jonok alai gabe ndang hormat. Songon natuatuanta misalna. Songon au tu bapakku. Molo mangkatai tu natoras niba, kan tabo, ndang mabiar iba mangkatai. Sehat do bapa, sehat anggi. Coba ya pulang. Suheri. Boha do mangkatai tu oma, tu bapa. Mabiar do mangkatai tu oma. Songon i ma na martangiang. Ma, ijo hepeng i ndang adong hepengku. Nimmu do kan?